Itu bapak buru-buru toing mau kemana? Ngelek banget lu ah sama gua. Lu punya duit dong. Gua motor gua nggak ada bensin, jangan kehabisan bensin gua. Ah, laki-laki. Lah, motor ora bensinnya dibawa bae. Yah, aku mah anak apa kagak bisa diandelin pisan. Awas lu, motor gua jangan diapa-apain tuh. Gua mau nyari bensin. Siapa yang doyan sih tebang motor butut? Bapak lo, ini motor siapa? Motor aki-aki itu. Tahu orang mantok kemana murun. Coba kita ngejajalin bapak lo. Het, entong. Jadi apa bae lu ah. Motor gigi itu mah. Motor gigi. Oh. Lu nyariin apa itu? Lah nyariin giginya. Nih. Lah abang ngomong motor gigi, gigi ora ada tuh malu giginya. Lah lu ada giginya nontot. Apa gue lu? Terus sono. Lesu buat gua masak. Yang bukan-bukan gue lu ah. Motor gua kemana ini? Waduh, Tong! Tong, motor gua kemana, Tong? Waduh, Woi, motor gua mana? Orang ada. Het, nih. Nih. Lah ini duit apa ini? Lah itu duit motor. Motor bapak tadi kita jual. Lah buat apa punya motor, ge? Kalau punya bensinnya. Buset, yang mana motor malam gua mengelancong ini. Cuma tega banget. Cuma dapat uang 200. Habisin lu mah, Tong, jadi orang.